Gentis, muito boa tarde, muito boa noite. Dja N ben ku es live li muito importante ki é porquê é ki cúpula di PAICV ka kre sondagem. Porquê? Qual é razão ki cúpula di PAICV ka kre sondajen na PAICV. Kel-li ki é live, N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha es live li, pa kada un di nhos konpartilha es live li, purki djentis é priokupanti. N sa ta ben fala, N sa ta ben faze un vídiu ku kalma pa nhos pode ntende. Purki é priokupanti. Djentis, nhos konpartilha es vídiu, nhos txoma minis. N ka sa ta ben diskuti ku ningen. I nhos konpartilha, favor, kel-li ki N ta pidi kada un di nhos. Pa tudu algen ki sa entra live pa konpartilha o másimu pusível. O másimu pusível, djentis. Purkê é ki kúpula di PAICV ka krê sondajen? Purkê? Djentis, nhos konpartilha purkê primeru ten ki ntende kuzê ki é sondajen, inpurtánsia di sondajen i pa nu pode ntende u purkê ki PAICV ka krê sondajen. Djentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Oji N sta xinti un poku gripadu, ma N sta li, N ka ta dexa di fika sen faze live purki N sta gripadu. Ok? Djentis, N sta pidi kada un di nhos pa nhos konpartilha es live li. Ka vale a pena bu odja live bu ka konpartilha. Ka vale a pena. Kual é razon ki PAICV, kúpula di PAICV ka kre sondajen? Nhos faze es pergunta di nhos kabesa pa nhos pode intende. A non ser, a non ser si bu ka sabe kuzê ki é sondajen. Ma li oji bu ta sabe kuzê ki é sondajen. Ok djentis. Djentis, N sa ta pidi nhos mas un bes pa tudu algen di konpartilha, pa tudu algen di konpartilha, purki é priokupanti, é priokupanti dimas, en plenu sékulu 21, pa kúpula di PAICV ka kre sondajen. Tudu país du mundu ta faze sondajen. Atualmenti, ka ten ninhun país na mundu pa faze un ileison pa bu ka faze sondajen primeru. Ma N ten ki ben splika nhos kuze ki é sondajen pa nhos pode intende. Ok, djentis? Pa tudu algen konpartilha, ka nu ka nu meste briga ku konpanheru, ka sin? I purki é priokupanti. Primeru nu ten ki ntende kuzê ki kuzê ki é sondajen, djentis, pa nhos pode pa nhos pode konprende kuzê ki sta pasa. Kuzê ki é sondajen? Sondajen é pré-ileison. Sondajen é arkitetura si bu sta faze un kaza. Antis di kel kaza sta, bu ta faze arkitetura, Kaba bu ta faze injinharia di kaza pa bu ka faze un terseru andar sen arkitetura, sen injinharia pa ser aprovadu ki pezu, feru, tudu kel koiza di pilar, aliserse pa kaza ka ronba. Tanben, i sondajen é é odja futuru na prezenti. Pa bu sabe modi ki bu ta bai. Sondajen é é un métodu sientífiku, é studadu, é ten é sondajen é ka é ka krer. Sondajen é ka kel ki da-u na kabésa. Sondajen ten númeru, é matemátika. É pur isu ki banku ta trabadja ku númeru. Banku ka ta diskuti ku bo. Banku ta trabadja ku bo pa númeru. Númeru, e ka ten, banku ka interesa sabe kuzê ki bo kre, kuzê ki bo ka kre. Ele ta djobe númeru. Kuzê, bu kre 10 mil kontu, ka 10 mil kontu pa bu faze un prédiu, ok. 10 mil kontu pa bu faze un kaza. Kantu ku ta ganha? Kantu ku ta dipozita mensal? Kantu pursentajen ki N ta ki bu ten ki paga-m riba di kel ki N ta da-u? Banku ta bai pa númeru. Bu sera ku pode paga? Es ta faze un studu antis di es da-u dinheru. É kel-li ki é sondajen. Ka ten nun kau ki bu ta bai si primeru bu ka ta fazedu un sondajen. Abo bu pa ranja un mudjer, pa pa bu kaza ku un mudjer ô pa ranja un ómi pa bu kaza ku un ómi bu ten ki faze sondajen. Sondajen ker dizer abo bu ten ki ta faze un análisi, un balansu pa oia si vale a pena ô ka vale a pena. Tanbe pa bu abri un negósiu bu ten ki faze un sondajen. Sondajen, sondas, e ta sonda, e ta e ta analiza antis di futuru ben. Abo bu ka pode ba na un lugar ki ningen ka ta bebe pa pa bende grogu. Pamodi la ka ten algen, ka ten gateru. Dja nhos diskulpa-m si N sta ku gripi, ok? Pamodi N pode tosi. Nton, sondajen é kel-la. Antis di bu ten fidju, bu ten ki sabe Si bu pode ten fidju, si bu pode aguenta kel fidju, si bu tene kondisons di ten kel fidju. É kel-li ki é sondajen. Sondajen, ah, sondajen ta signifika suguransa. Sondajen ta signifika serteza. Sondajen ta signifika pa bu prepara, pa bu strateja, pa bu pode bai. Abo, tudu koisa ki algen ta faze na vida, el ten ki pensa, el ten ki studa-l primeru pa pode pa pode toma disizon. É sondajen. Sondajen é pré-ileison. Agora, kuzê ki ta kontise? Ka nhos ben fla-m ki Kabu Verdi ta ben fika fóra di globalizason, di konhisimentu, di teknolojia, di siênsia. Purki i prizidenti di PAICV ka kre sondajen, ka ten sondajen. É ka si. É ka si ki ta funsiona. Abo gosi li un kalker ileison ki ta fazedu bu ten ki ten sondajen. Agora, u ki N ka ta ntende é modi ki PAICV Kel-li ka ten nada a ver ku statutu. Statutu di PSV é un régra. Sondajen é un stratéjia. É ka ta, sondajen ka ten nada ki ta poi en kauza statutu ô konstituison di un país. Sondajen é kalku, é análise. É ka ta afeta nada. É ka ta afeta pamodi é un studu. Bu sa ta analiza un studu. Antis di ba pa géra, bu ta analiza, bu ta faze un sondajen pa odja si bu ta ganha kel géra. Abo, ningen bu ka ta mata ningen, bu ka ta da ningen tiru, bu ka ta faze ningen mal. Purki sondajen é, é libra disgrasia. Sondajen é kuida di bu kaza, é kuida di bu vida. Sondajen é poi pé na txon, é firmeza, é sabedoria, é vizon, é odja futuru. Pamodi ki PAICV ka tene sondajen? Será ki PAICV é un partidu dimokrátiku? Kel é un kiston. Purki si PAICV sa ta bai kontra sondajen, Es ka kre sondajen é pamodi é ka un partidu ki ta da-u kredibilidadi. Porque sondajen é si Benfica ta kunpra un ti, Benfica, por exemplo, antis di kanpionatu, e ta skodje jugador ki ta da-l vitória, ki ta da-l kanpionatu, ki ta leva-l más lonji. E ku konpetisons europeia. É kel-li ki é sondajen. Abo é ka na fin di kanpionatu ku ta ben analiza bu jugador, no. É antis di bu kunpra jugador, pa bu sabe si kel jugador, ki kualidadi ki el ten, modi ki el ta kóre, modi ki el ta xuta, modi ki el ta difende, modi ki el ta ataka. Bu ten ki ta ten, pur izénplu, abo bu ten ki faze un sondajen na undi ki sta prubléma pa bu konbate. Abo si bu tene un abo si bu sa ta ba un géra di un kuartel ku kel otu kuartel, un país ku kel otu país, abo bu ten ki pripara kuartel, abo bu ten ki ten un noson di bu ten ki konxe bu inimigu pa bu sabe ala fórti i ala fraku, kuzê ku debe midjora. É kel-li ki é sondajen. Sondajen é sondajen é é é un é un manera di bu vive di melhor manera posível. Bu ka ta toma disizon, bu ta analiza konsekuensia. É kel-li ki é sondajen. Agora, kual é razon ki Rui Semedo e PAICV Djenti, nhos skrebe, ka nhos fika so ta odja nau. Ka nhos fika so ta odja, pamodi é priokupanti. Nhos sabe pamodi ki é priokupanti? É priokupanti pamodi nu ta fika sen ospital, nu ta fika sen avion, nu ta fika sen barku, dizenpregu ta omenta, mizéria ta omenta, droga ta omenta, prostituison ta omenta i nhos ba ta odja gravidez prekosi ta omenta, prostituison ta omenta, disgrasia ta omenta, violensia ta omenta. Nton, imigranti, alfandega ta omenta di presu. Tudu prubléma ki sta gosi li ta ta piora. É kel-li ki é prubléma. Será ki i Presidenti di PAICV ô kupla di PAICV, ka nhos ben fla-m ki nhos, ki nhos, kel-li é un faktu real. Purki si ka fazedu sondajen, abo bu ta ba entra na un mar ki bu ka konxe mar, abo ta piska si bu ka, si bu ka faze ki, ki studu, ki pexi ki sta na kel mar. Abo bu ta ba piska atun na undi ku sabe ma ka ten atun. Abo, sondajen ta ben di sonda, sonda, un barku pa sai pa ba faze peska, e ta sonda pexi. Antis di txiga na pexi, e ta sonda pa ba piska kel pexi na undi ki sta. E ta pripara pa el sabe ki pexi ki el sta piska. E ka pode ba piska un pexi Por exemplo, um peixe de, de fundo de mar na meio de água. É ta sonda, tem sonda de fundo de mar, tem sonda de meio de mar, tem sonda de riba de água. Então, sondagem é analisa um, um factos antes de acontece para saber modi que bu ta bai. Agora dja nhos intende kuzê ki é sondagem, gente. Dja nhos intende? Gente, N splika nhos di tudu manera. Sondagem Trump antis di dimokrata poi Trump pa ba konkore ku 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 Kamala, es faze sondajen. Es faze sondajen, es fla si, nu dexa Trump. Nu dexa Trump pamodi sondajen fla el ki ta ganha. Pur isu ki Trump ganha. Purki Trump antis di konkoreba el sabia ki el ta ganhaba. Purki sondajen dja sta fetu, studu dja sta fetu, é matemátika. Agora kel-li ki é kiston. Djentis, nu analiza li. Kual é razon? Djentis, N kre pa nhos papia, pa nhos skrebe, nhos da opinion, ka nhos fika so mi ta papia nau. Kual é razon ki kúpula di paicv ka kre sondajen? Kuzê ki sondajen ten a ver pa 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 afeta paicv? Sondajen ten so a ganhar ku paicv. Hã? Abo sondagem é só a ganhar. Agora kel-li ki é kiston go. Será ki militantes di PAICV ka ten komu faze un abaixo assinado ó leva es kiston li na undi ki ta ten un referendo dentro di PAICV pa fazedu un referendo sobri si es kre sondagem ou nau? Ó é presidenti di partidu ki ta disidi? Ó kúpula di partidu ki ta disidi. Kel-la é un kiston. Na dimokrasia, pur izénplu, Konstituison kabuverdianu ta difende txeu leis, ka? Mas, i povu pode fazedu un referendu, un abaixu-asinadu ka dexa kel, kel lei pasa. Mostra ki di faktu kel lei sa ta prejudika país. Ta diskutidu, ta xintadu, ta txigadu a entendimentu kual é u melhor kaminhu. Nton, PAICV Gentis, nhos obi muitu inpurtanti li. Pamodi ki militantis di PAICV ka sa fazi nada pa ten un sondajen di PAICV? Kel-li N ta pidi tanben muitu obrigadu i José Xavier ki fla sobri Pedro Pires. N kre pa es vídiu li txiga na Pedro Pires. Pedro Pires é kel ómi más antigu di PAICV. Será ki el ka ten un influénsia pa konki insentiva ten sondajen? Djenti, sondajen é ka Francisco ki ta podu, nau. Sondajen é rezultadu di sondajen. Abo, rezultadu di sondajen ningen ka sabe pamodi inda ka sta fetu. Kual é razon ki Rui Semedo y ekipa di PAICV aliserse y aliserse ma kúpula ka kre sondajen? Abo sondajen inda ka fladu kenha ki sta mas o sera ki es sabe ki Francisco pode ganha na sondajen ki a es es ka kre? Abo ka pode bai kontra sondajen, abo ka pode bai kontra matematika. Gentis, isu ta dimostra ki nton paicv sa ta entra nun situason ki paicv ka tene kondisons si paicv ka toma es disizon di sondajen. Si paicv ka faze sondajen di kes 4 kandidatu, É géra ki ta ben da. Agora, ami N mostra nhos inpurtánsia di sondajen. Inpurtánsia di sondajen signifika, antis di bu ten un fidju, bu ten ki odja kantu ta ganha, kantu ki mudjer ta ganha, si kel mudjer ten trabadju, bu ki kondisons nhos tene, mo ki kumida di mininu, fralda, si nhos ta pode faze tudu kel kondisons pa nhos ten fidju. É ka so ten seksu pari mininu, pamodi dipôs ta ben ten prubléma. Nton, sondajen é si, sondajen é analiza un kiston antis di bu toma un disizon. Kel-li ki é sondajen. Sondajen é suguransa. So, sondajen é proteson. Sondajen é un manera di bu organiza midjór pa bu pode ba enbate ô pa bu da un pasu pa frenti. Abo sondajen é konxe bu adiversáriu. Sondajen é organiza bu kaza. É di bu sabe di situason di bu kaza i di situason di kaza di bu amigu i na undi bu sa bai. Kel-li ki é sondajen. Sondajen é un pré-ileison. Antis, óras ki fazedu ileison, ta fladu kel-li tevi xis votu, kel-li tevi xis votu, isu tal, tal, tal. Sondajen é antis di ileison. El ta fazedu matematikamente, el ten métudu sientífiku i é aprovadu na organizason, é aprovadu na siênsia, pamodi el é izatu. Sondajen pode ten algun, pode fazedu un sondajen, mas ten diferénsas ki é izatu. Sondajen izisti na tudu parti di mundu. Pamodi ki Kabu Verdi ka kre sondajen? Pamodi ki ki PAICV ka kre sondajen? É pamodi un grupu di algen ki ka kre pa PAICV ten sondajen? I MPD ka kre pa PAICV faze sondajen. Agora, modi ki bu inimigu, bu adiversáriu, bu oponenti ta influensia-u pa u ka ten sondajen? Abo sondajen é, é benefísiu pa PAICV. Sondajen é ka benefísiu pa, pa, pa opositor. Gente, pa, uh, Fefa Xavier, li ka sa faladu di union, li sa ta faladu di matemátika, li sa faladu di siênsia. Nton, kuzê ki ta signifika ki PAICV sa é anti-siênsia? PAICV ka sta abertu a konhisimentu da siênsia, da ivoluson. Pa ke izisti sondajen? Pa ke foi kriadu sondajen? Kual é objetivu di sondajen? É tudu kel ki N papia ku nhos li. Pa bu pode ser organizadu, pa bu pode ultrapasa difikuldadi, pa bu pode ten un soluson midjór di kel prubléma ki sta ta ben, ô kel ileison, ô jogu, ô kalker disizon. Abo, óra ku ta faze un kaza, xa bo sta nhos di un manera ben klaru. Abo, abo é donu, abo bo bu sta pensa kunpra un txon pa bu faze un kaza. Ok, bu ta kunpra un txon. Abo, óra ku bai na kel, na kel arkitetu, antis bu faze kaza, bu ta bai na un arkitetu. Asin, abo arkitetu, el ta dizenha-u kaza di akordu a metru kuadradu di kel txon. El é ka, si txon é 10, é, é 10 pur 10, ô 200 pur 200, ki, txon poi 10 pur 10, evidenti ki el ka sta fazê-u el 100 pur 100, purki kel txon é, é 10 pur 10. Nton, kuzê ki ta ser 10 metru kuadradu? Nton, kuzê ki ta faze? Kel kaza ten ki sta di akordu a 10 metru kuadradu. Mas, abo, óra ku ta faze kel kaza, bu ta fala sin, N kre un N kre un kuartu banhu, N kre 5 kuartu, N kre un sala, N kre un kintal, N kre un varanda, N kre un kel-li. El ta ba dizenha-u el, abo bu ta da-l un esbosu, el ta dizenha-l na kel 4, na kel 10 metru kuadradu. I óra ki el faze-u kel dizenhu di kel 10 métru kuadradu, el ta mostra-u. Antis di el ba pa injinheru, el ta mostra-u pa bu odja si bu ta prova si bu gosta di kel planta. Sondaji é planta. Nton, kuzê ki ta signifika? Abo bu ta odja bu ta fla si, Uau! Planta li sta ben fetu própi. Agora, el ta fla si, Agora nu ten ki leba-l pa injinheru, pa injinheru ba faze tudu kes medida di pezu di kaza. Abo kaza inda ka sta nau. Abo arkitetu dizenha kaza, injinheru ten ki ba faze studu di injinharia pa sabe kes pilar, ki virginha ke ta leba, ki grau, el ten ki ten tudu. Un dadus konkretu matimátika. É pur isu ki ta fazedu kaza. Abo bu ka pode ba faze konstruson di un kaza rejuson ku mesmu kondisons di un, di un kintu andar ô un désimu andar. É ka ta, é ka ta funsiona. Nton é kel-li ki é sondajen. Sondajen é un kaza fetu pa arkitetu, arkitetura di, di un planta di un kaza aprovadu pa enjinheru agora go ta ba izekutadu kel kaza. Dja nhos obi? Agora, nhos obi ben, muitu inpurtanti li. Sondajen é arkitetura di un kaza. Nhos obi ben, mi N papia-l na lingua más fásil ki ten, pa tudu algen pode intende. Sondajen é arkitetura di un kaza aprovadu pa injinheru. Abo dja óra kel injinheru fla asin, kantu saku simentu ki el ta leba ô kantu bloku, abo abo bu ten ki ten tudu kes dadus la pa bu ka ba kunpra koizas pa dimás. Kantu virginha, kantu tudu, abo ta ten tudu dadus fetu pa kel kaza ser fetu. Antis di kaza ser fetu, kel kaza dja ser fetu mental. É kel-li ki é sondajen. Sondajen é un ileison antis di ben mental. Dja bu sabe si bu ta ganha ô ka ta ganha. Kual é probabilidadi? Kual é ipótisi ki bu ten? Kual é vantajen ki bu ten? Na undi ku debe midjora? Kual é ki debe avansa, kual é ki debe para, modi ki es debe uni, kual é stratéjia ki bu debe tene, kada zona, kual ki ten mas ten mas putensialidadi, é diáspora ô Kabu Verdi, na undi ki nu meste invisti mas. Sondajen ta da-u un dadus ki ta da-u un rialidadi antis di dia di di 2026. Agora nu para li nu ben odja. Abo nu sa faze sondagem di 2026. Nu ka sa faze sondagem interna di PAICV. Porque eleição di dentro di PAICV é ka pa presidente, é pa kenha ki sa ba ganha legislativa. Gente, nhos sa ntende? Nton, kuzê ki ta kontise? Abo ora ku ta faze sondagem, abo ta faze sondagem ku povu di Cabo Verde ki ta vota. Abo sondajen bu ten ki ten kantu algen ki sta nskritu na kadernu ileitural di diaspora di Kabu Verdi i bu ten ki ten kes tudu pa bu pode ten un dadus konkretu pa bu faze un studu ki es ta aplikal na métudu sientífiku. Abo dja bu ta sabe kantu votu persentajen bu ten. Abo ora ki ben fazedu ileison Abo dja bu sabe pa persentajen, bu arrangement, bu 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 mo ki N ta fla bu bu estimativa na undi sta. Pamodi sondajen dja da-u dadus. Sondajen é informason. Sondajen é informason entendidu i konprendidu, el ta torna-u na konhisimentu, i óra ku konprende bu persebe, bu ta aplika-l na prátika, el ta ser sabedoria. Óra ku bai ileison bu ta ganha, bu ta fla sin, ya, bu pô-l na prátika. É kel-li ki é sondajen. Agora, só un kiston li sin é mutu preokupanti. Pamodi ki PICV ka kre sondajen? Dja nhos, dja nhos ntende ka? Dja N splika nhos inpurtansia di sondajen. Pamodi ki PICV ka sa ta ten sondajen? Modi ki abo ta faze kaza sen arkitetu, sen injinheru? E ta aprovadu? Bu ta dexadu? Bu pamodi, bu pamodi bu ka dexadu faze kaza, kaza sen, sen pasa pa arkitetu i sen injinheru? Pamodi bu pode mata algen dentu di kel kaza. Kel kaza pode ronba riba di algen. É proibidu bu faze un kaza sen injinharia, sen arkitetura. É inposível di bu faze. É ta txomadu ilegalidadi. Purki bu pode poi família en kauza. Nton, PAICV é un kaza, PAICV é donu. Ileison é kel kaza ki sa ta ba fazedu. Agora, PAICV sa ta ba un ileison sen es studa se adversáriu na ki puzison i kantu persentajen ki tene. Kel é maior lokura du mundu. Gentis, kel é maior lokura du mundu. Gentis, N sa ta splika nhos un koiza muitu ben klaru. PAICV kre ba un ileison lejislativa sen studa sondajen. Abo bu ten ki djobe é kenha ki ta reprezenta partidu midjor peranti kel otu kandidatu. Gentis, N sa sertu o N sa eradu? Si N sa sertu, nhos, nhos da dedu pa altura. Dja nhos konpartilha es vídiu li. Kel-li é vídiu purki el i nu tene un xansi di Kabu Verdi muda, di koitadu ten kumida, di koitadu ten trabadju, di koitadu ten oportunidadi, di konbata korupson, ka reduzi, pa reduzi korupson, di nu ten barku, di nu ten avion, di nu ten kondisons di nu vive midjór na nos téra. Kuzê ki ta kontise? Nha formason é statístika. Bruno, Bruno Tavares, E pamodi ku a studa statístika? Abo statístika é antis di kontise. Statístika ka ta fazedu ora ki kontise. Abo un barku antis de podu na mar, e ta fazedu un studu. Se ta ba fundu e ka ta fundu. Antis di kel barku ser fetu, ora ki é dizenhadu, ten injinheru, ten arkitetu, e ta provadu ka pa faze kel barku. Abo ka ta faze barku, kaba pa ben aprova barku. Nau, é ka si nau. Abo antis di un avion podu na altura, ten ki studadu na kaza. É sin tanben, nhos diskulpa-m pamodi, jentis, nhos diskulpa-m, ok? Nhos diskulpa-m, kalor dja da-m, N sta mo gripadu, ma N ka dexa di faze live. Nhos obi li. Nhos obi un koza muitu inpurtanti li. Abo antis di bu, di bu, di un avion ser fetu, e ten ki fazedu studu. Pezu, tamanhura di aza, e ten ki fazedu tudu pa el ser dispôs pa el pasa pa injinheru di aviason. Ah, pa es pode aprova, pa es oia pezu i, i pezu di aza, di konbustível, roda, mo ki ta ser, ki tamanhura di roda, tudu kuza, rostu, tudu spasu la algen xinta, tudu, antis di avion fazedu. E ka ta fazedu avion, kaba pa ben fazedu arkitetura di avion, pa ben, pa ben, pa ben aprovadu avion. E ka si nau. Antis di kel avion labanta, dja sabedu kuma kel avion ta labanta, mutor, putensia kantu, kantu konbustivel, e ten ki ten tudu. Tanben, PAICV kre ba un ileison sen sondajen. Nhos risponde di djenti, djenti, nhos, djentis, nhos odja un situason. Abo bu ta ba briga sen bu konxe bu inimigu? Abo bu ta ba, abo antis di un di, di un kuartel ba briga ku otu kuartel, el ten ki sabe kantu soldadu kel otu kuartel ten, ki bonba, ki material, ki, ki, ki arma ki el ten. Abo bu ten ki, bu ten ki ten spion pa sabe, pa sabe di kel kuartel antis di bai, pa sinon bu ta panha baziu. Abo bu ka pode ba ataka, abo bu ka pode ba un disputa si abo bu ka konxe bu adiversáriu. Si abo bu ka konxe tanbe bu pesoa pa bu konpara bo ku adiversáriu, mo ki sta. Nhos odja un kuza li. I PAICV i el i PAICV N ta txaba, N ka sa insentiva géra, gentis. N ta txaba ki militantis di PAICV devia fazeba un abaixu asinadu dentu di PAICV. Gentis, nhos ta konkorda ô nhos ka ta konkorda? Pa ten sondajen. Sondajen ka ta poi PAICV en kauza. Sondajen ka ta distrui PAICV. Gentis, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Gentis, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Sondajen na PAICV deveba serba un abaixu-asinadu pa militantis di PAICV, non di kupula pa disidi. Ker dizer, si, si, si kupula di PAICV disidi, ta fazedu, si es ka disidi, ka ta fazedu. É sin, nton? Gentis, nhos responde li. Abo kupula di PAICV, es ki ta disidi si ta fazedu o ka ta fazedu. Ma abo sondajen go é un vantajen pa partidu. Ami N ta atxa ki militantis di paicv divia fazeba un abaixu asinadu kontra disizon di kupla di paicv. Gentis, ten kel é planu A, ten planu B. Kel-li nu sa ta fala pa ten sondajen, ok? Purkê? Ora ku faze sondajen bu ka ten géra. Ó ku faze sondajen, partidu ta bai tudu djuntu. Ó ku faze sondajen, partidu ta sai más fórti. Ó ku faze sondajen, partidu ta sabe na undi es ta bai, modi ki el ta txiga, kual é se adversáriu, kual é se potensialidadi, kual é probabilidadi. El ta ten tudu es kondisons ki mesmu militanti ta priparadu pa un kanpanha lejislativa muitu melhor, purki el ten dadus sientífiku. ki ta da-l konfiansa, ki ta da-l konvikson, ki ta pode determina direson, objetivu, kual é planu, kual é prugrama, modi ki kel konselhu diretivu ta funsiona, purki dja el sabe ki el pode alkansa kel vitória. Ami, na nha pontu di vista, N ta atxaba ki militantis di paicv divia labantaba ku un abaixu asinadu. I na dimokrasia, abaixu asinadu é ka kontra lei. Un abaixu asinadu e ta izisti na lei. Na dimokrasia, dimokrasia, nhos intende, dimokrasia, si tudu povu di Kabu Verdi kre bai kontra un lei ki sta na konstituison, si tudu djunta na un so, kel lei ta ser anuladu. Pamodi povu sta sima di konstituison. Si tudu djunta na un vos, konstituison ta ser mudadu kel lei. É ka son pamodi povu sta sima di konstituison, purki konstituison é pa é pa protiji povu. Ma si povu ka kre kel lei, ki tudu 100 pur sentu di populason kre kel lei, o 90 pur sentu kre, fazedu un referendu kel kuza ka ta pa frenti. Kel-li é na dimokrasia. Nhos sa ta odja kel-li na dimokrasia ki ta fazedu, na undi ki ten liberdadi, na undi ki ten melhoria, na undi ki ten dizenvolvimentu. Agora nu para. Ami N ta fla ki militantis di paicv é responsável di ka ten es sondajen. É ka kúpula nau. Purki militantis di paicv divia reivindikaba pa fortalese partidu. Partidu ta fortalese é ku sondajen. Partidu ta fortalese kuandu e ten un studu sientifiku. Partidu ta fortalese kuandu e ten kunhisimentu, kuandu e sabe na undi e sta bai, ki situason ki e sta, kuze ki e sta bai nkontra, kual é probabilidadi ki e ten. Ok? Kela sta klaru. Agora nu ben odja di mas otu kuza di. Si ka sa fazedu sondajen, ta fazedu ileison ti fin, ka sin? Ta badu 4 algen ileison. Kel 4 algen ileison, kuze ki sa ben kontise? É gera dentru di partidu. Si es ka kre, si es ka, nhos intende kuze ki N sa, djentis, ami, ami N sa fla nhos, kel ki N sa papia nhos li é moda un sondajen, ami N oia futuru. Si Ka fazedu un sondajen pamodi kupula ka kre sondajen, kuze ku sa ta ben spera des ileison? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Nhos sa ta ben spera pas? Dispos di ki eu pos na gera, dispos di ki eu lebas ti txiga fin, dja bu dividi militanti, dja bu poi konflitu dentru di, di partidu, bu sa ta ben spera gora ki fazedu ileison, ken ki ganha ta avansa? Abo bu pode ilimina-l gósi li, sen gasta dinheru, sen gasta ténpu, sen gasta tudu kel inerjia ki tudu militanti ta pode uni. Óras ki fazedu sondajen, ta ben pa tilivizon, ta bai pa rádiu, ta bai pa jornal, ta ben pa Voz di Povu, ta bai pa tudu pájina di Kabu Verdi, di kabuverdianus. Kuzê ki ta fazedu? Ta anunsiadu kel ki fika primeru, ki fika di frenti, é kel ki nu ta apoia. Si é presidenti di Kanbra di Son Filipi ki ganha, é el ki nu ta apoia, pamodi sondajen foi fetu. Si é Francisco Pereira ki ganha, é el ki nu ten ki apoia. Si é Skapa ki ganha, é Skapa ki nu ten ki apoia. Si é Francisco Carvalho ki ganha, é Francisco Carvalho ki nu ten ki apoia. Kuzê ki é un koza ton sinplis di kel-li? Eli, sen perde tenpu, sen géra, sen diskuti, sen da ataki, sen algen ka ta durmi noti, sen algen ta dividi, sen blokia algen, pamodi mi N blokia un monti algen ki sta koba-m, ki sta insulta-m. Nton, djenti, nhos odja li, sen kel tudu drama pa partidu kai na txon. PICV ta kai na txon. E ta kai na txon, purkê? Purki militanti ku militanti sa ta briga. Agora, ki nisisidadi bu ten algen la mai ta faze kanpanha dos PAICV, bu ta torna bai na San Nicolau dos PAICV, na Brava dos PAICV, kel otu, ker dizer, agora bu ta poi algen militanti do mesmu partidu ta briga na tudu ilha, purki diáspora, diáspora sa más menti abertu, diáspora sabe ke kenha ke sa ta ba vota na el, diáspora dja sabe kenha ke es kre. Anos di diáspora, no nu ka ta vive di ninhun interesi, Kabu Verdi si kre podu xinês, ano nu ta vive, ami N ta vive na Merka, mi N ta vive dibaxu konstituison amerikana, Merka. is first, Kabu Verdi second. Merka é frenti di Kabu Verdi na mi. Nhos sabe pamodi? Pamodi Merka ki ta da-m pa N ajuda Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ta da-m pa N ajuda Merka. Pamodi Kabu Verdi ka ten di da-m pa N ajuda Merka. Nton, Merka é primeru país pa mi, dispôs é Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Pamodi Merka ta da-u tudu kondisons pa bu ajuda bu país. Na kazu di Covid 19, ka ten nun imigranti ki sta li na Merka ki ta fla-m e ta poi Kabu Verdi frenti di Merka. Pamodi si bu ten konhisimentu, Bu ta ntende? Bu ten, nu ten amor a Kabu Verdi, nu ten tudu, anos é di la. Pamodi ki nu sa ta briga pa ilegal ka mandadu pa Kabu Verdi? Pamodi ki tudu algen, nhos é li, nhos, nhos ntende un koza li, pamodi ki tudu algen sa ta briga pa algen ka sai di Merka, pa fika na Merka? É pamodi Merka é midjor, ka sin? Si bu ten, si nu ten amor a Kabu Verdi, ken ki é ilegal ba moku pa Kabu Verdi? Ah, kela dja ningen ka ta bai, ka sin? Nton, tanben kes algen ki sta li na Merka, ki ta fla, Nau, mi Kabu Verdi é país más sábi, mi é Kabu Verdi, ami é Kabu Verdi más di ki tudu país na mundu. Ba vive la Kabu Verdi, ka ben Merka más. Nton, nton es ka ta doda. Nton, pa nu para. Anos ki sta na stranjeru, nos na diáspora, anos nu kre ben di Kabu Verdi, anos nu kre amor, nu ten amor a Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi tene povu tudu duenti ku prubléma própi. Abo kuzê ki ten a ver un sondajen na Kabu Verdi? Pamodi Kabu Verdi ka ten kondisons di ten sondajen, paicv ka ten kondisons di ten sondajen. Nhos responde-m. PAICV ka ten kondisons di ten sondajen. Sondajen é, é, é proibidu na PAICV. Gentis, e xa-m papia un koza mutu inpurtanti li. Tudu kes algen ki N blokia, N ka ten nada kóntra es. Pamodi txeu koba-m, txeu insulta-m, txeu ta tenta disfoka-m, txeu ta tenta manipula, txeu sa ta konpartilha post, vídius ki es faze kóntra mi, isu tal tal. Nton ami N ka kre géra ku ningen. Komu N ka kre géra ku ningen, nton txeu algen sa ta sa ta djobe manera di briga ku mi. Ker dizer, pamodi es sa ta pensa pamodi Alex ki é prubléma di Kabu Verdi. Alex é ka prubléma di Kabu Verdi. Alex ta poi lánpida na ken ki kre ten lánpida. Si bu kre, si bu kre ten lánpida, bu ta ten lánpida. Si bu ka kre ten lánpida, abo é kóntra mi, é evidenti. Ma nu dexa kela pa la, ka sin nu enpara nu pensa di gó. Si si ka fazedu sondajen na PAICV, Nhos, nhos sabe kuzê ki sta ben kontise? Si kúpula, si prizidenti di paicv, visi-prizidenti di paicv i ekipa di paicv di kúpula nega sondajen, nhos akridita ki na fin di es ileison li, paicv ta sai ratxadu na meiu. Nhos akredita kuzê ki N sta fla? Purki si es ka kre pa PAICV sai ratxadu na meiu, pa ka ten géra dentru di PAICV, es ta seta sondajen, es ta fla si, no, kual é kandidatu ki sta más en kondisons di ganha Ulisses Correia Silva? Ta pagadu sondajen, ta fazedu studu sientífiku, ta provadu kal des ki sta en kondisons di ganha legislativa 2026. Gentis, gentis, nhos obi, nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos li, mutu inportanti. Nhos obi, mutu inportanti. Eli, si gósi li, PAICV, si, si kúpula di PAICV nega, e, nau, kenha ki sa ta koba li sin, xa-m oia kenha li. Para li. Gentis, si kúpula di PAICV, si kúpula di PAICV ka kre, nhos obi ben li, si kúpula di PAICV ka kre sondajen é pamodi klima ka sta di pas dentu di PAICV. Ka sta klima favorável dentu di PAICV, sta mau anbienti si es ka faze kela. Kual sondajen é ka kontra PAICV. Sondajen, nhos obi. Para djobe un koiza li. Nhos para li. Dja nhos para li pamodi sta algen ta ben entra live so pa ben konplika ku algen i nton nu ta nu ta tra algen di ladu, ok? Nhos odja li. Sondajen é un é benéfiku a PAICV. Agora nu en odja. Si PAICV, si kupla di PAICV Ka kre sondajen pamodi es é anti sondajen, es é anti dimokrasia, es é anti siensia. Abo bu ka podi ba un ileison sen bu tene un studu ku sondajen. Abo kel-li e sa ta poi PAICV na un prigu purki e ka konxe kaza mo ki sta. E ka ten studu sobri kaza. Kantu pilar ten, mo ki alisersi ten, mo ki tedja sta, mo ki paredi sta, pa pode guenta ventu, txuba o un tenpural. PAICV es kre bai pa un ileison di panu maradu na odju, sen es ten ninhun informason. Gentis, kel-li éra na pasadu. Na 2011, José Maria Neves negaba kel, kel i Aristide Lima. Ma tudu povu kria Aristide Lima. Inosensiu, pamodi José Maria Neves kria Inosensiu. Nhos odja na kuzê ki kaba. Kaba na 10 anu di Fonseca komu Presidenti da Repúblika. Nhos odja un situason li, nhos odja un situason li. Na kel tenpu, sondaja ka fazedu. Ah, ah, dja nhos odja, dja nhos odja kel koisa, dja nhos odja kel situason, dja, dja N ben grim, ka, e, kalô di, kalô di txada, kalô txada, abo bu ka sen kondisons di sali. Dja, dja, dja nhos odja, dja nhos odja algen ta entra la i fla ben koba pa ben insulta. Gentis, nhos sa ta odja un situason, nhos sa ta odja un situason i kaba algen sa ta papia ki mi ki sa ta kria problema ki sa koba algen na Facebook. Ami N ka koba ningen, ami N ka disrespeta Nuias, N ka disrespeta Rui Semedo, N ka disrespeta Gentis, ami N sa fala di mandatu, ami N sa ta fala di trabadju ki es ten. Kuzê ki ta kontise? Sta un prubléma li ki é gravizísimu. Prubléma gravizísimu ki sta li pamodi kuzê? Dja es odja ki Fransisku ô paicv ta ser más fórti kuandu ten sondajen. Es es krê un paicv fraku, frakóti. Es krê un paicv odju tapadu. Es, abo, abo, bu ta, abo bu ta munta. Nu para li nu oia más un koza li. Nhos obi li. No, para, gentis. Ka nhos fadiga no, ka nhos fadiga no. Pamodi N sta na live, N sta fokadu. Ka nhos fadiga no. Nhos ripara li, nhos ta odja un kuza. Abo bu ta toma un avion ku un pilotu segu? Nhos responde-m. Abo bu ta ben, bu ta, bu ta, bu ta sta na Merka, bu kre ba Purtugal, bu ta kunpra bilheti pasajen, óra ki ta entra avion bu ten pilotu ta lebadu pamodi tene oklu ta anda segu, ta fla el ki é komandanti. Bu ta munta kel avion? Nen si e ta bai bu ka ta entra kel avion pa nada du mundu. Nhos responde mi, gentis. Gentis, é un koisa muitu inpurtanti. Gentis, nhos responde kes algen ki sa ta ben ser intruzu na live. Es e sa ta ben, es e sa dizorientadu, nhos foka na es. Nhos responde-l pamodi mi N sta fokadu na live, ok? Abo bu ta toma un avion ku pilotu segu? É sin ki es ileison li. Ki PAICV kre? E kre ba un, e kre ba un ileison, un pilotu segu na avion pa ba vua. Evidenti ki e ka ta dobra. Agora nu para li, nu analiza li mas un otu kiston. Na undi ki sta kes emisárius di PAICV ki kantu Janira, nhos obi un koisa muitu inpurtanti, kantu Janira i dexa PAICV, pa ka ten un konflitu internu, es na dirota, ka? Es na dirota. Nhos obi ben li, nhos obi, nhos obi muitu ben li. Kantu i Rui Semedo bai pa toma presidenti di PAICV, e konkori el so. Gentis, nhos obi muitu ben, nhos obi muitu ben pa nhos pode intende kuzê ki N sta papia ku nhos. E, Rui Semedo konkori el so pa presidenti pamodi emisárius di PAICV xinta fla si, Nau, komu nu perde ileison, si nu ben faze un ileison internu nu ta sai más frajilizadu. Nhos odja, e ka tinha un lejislativa pa frenti. Gente, nhos intende kuzê ki sta ben kontise li. Nhos intende. Janira perde ileison, poi kargu a disponibilidadi, fazedu kela, dadu Rui Semedo, intendedu ma Rui Semedo ta toma partidu, ningen pa ka konkore, Rui Semedo konkore el so. Fazedu un ileison, Rui Semedo el so. Muitu bon. Ma PICV ka tinha legislativa mas, pamodi tinha i el perdeba legislativa. Dispôs di dirota di legislativa ki emisárius xinta pa rizolve prublema di PICV, ka sin? Pa ka ten atritus ô pa ka ten frakeza pa PICV ka distrui mas inda, pa ka disgasta mas. Agora nhos odja un situason li, nhos odja un situason li. Abo go. Dja bu ben di 15 kanbra, dja bu ganha 15 kanbra, bu tene kandidatus ki kre partisipa pa poi es sa toma PAICV pa ba luta kontra guvernu. Abo Rui Semedo e ka ba luta ku ningen nau, Rui Semedo toma PAICV pa el xinta na opozison. Ka ten ileison. Nhos intendi ben pa nhos pon mi sa ta poi lanpida na kabesa di nhos. Rui Semedo ka tinha ninhun konfrontu pa frenti. El ten ki xintaba la 4 anu. 4 anu ou 5 anu, xa-m poi 5 anu. 5 anu ta da el pa xinta la duranti kel mandatu na opozison. Ka tinha ileison externa. Ileison externa quer dizer legislativa. Gosi ki ben dadu legislativa, Rui Semedo disidi ki ka sa konkore. Ok? Pamodi ka sa konkore, kel é se problema. Mas el fla, el disidi ma el ka sa konkore. Ok, muito bom. Agora, abo presidente di PAICV é pa ser presidente di PAICV ou presidente pa ganha Ulisses Correia Silva? Abo, li sin li, sta un facto tão real, tão claro, que é um coisa absurdo, paradoxo, que ka ta da pa entende. É impossível bu entendel. Abo bu tene un eleição legislativa também. Na 2026, abo bu meste un presidente pa ganha governo. Abo bu ka ta faze sondagem? Na modi? Abo bu ten ki faze sondagem dentro di bu kaza pa bu sabe kual é melhor kandidato ki bu ten pa ba konkore. Ka ora ki eu poi kandidato ku ten faze sondagem. Porque abo si bu poi kandidato, ami por exemplo, si bu poi, si bu poi skapa presidente di PICV, bu ka meste faze sondagem, mo el ki sa ta bai. Di un manera e perde ou e ta ganha, el ki sa bai. Abo sondagem é antes di bu poi un presidente pa bu odja kenha ki sta midjor pa pode ba konkore. Pa bu sabe si bu pode ganha ou bu ka ta ganha. É ka ora ki bu ben poi un presidente di PAICV, pamodi bu kre poi presidente di PAICV ku ten fai sondagem. Sondagem é futuro na presente. Sondagem é odja fim di campeonato, vitória. Por isso ki Barcelona, Real Madrid, tudo Benfica, antes es começa campeonato, es ta skodje kes midjor jogador, es ta faze un sondagem, midjor jogador pa es tene na equipa pa pode ganha campeonato. Gentis, abo dja bu ben di un dirota. Si Benfica ka ganha campeonato, bu atxa ma sa ta poi kes omesmu 11 linha ki pirdi campeonato pa torna ba juga? E ka ta faze kela. E ta faze un studu. Kual é jogador ki tive mais impacto? Kual é jogador ki parte ki staba mais fraco? Kual é, si guarda-redes sta na nível di kantu golo ki sufri? Kuantu é média di golo ki sufri? Kuantu difeza, kuantu difeza toma karton amarelo, kuantu difeza da golo, kantu da penalti? Es ten studu fetu na time pa fla si não, nu precisa, Barcelona fla si não, nu precisa di un algen, Ronaldinho. E kumpra Ronaldinho e ganha campeonato. Nhos sa ta odja? Real Madrid, ok, para, nu ta kumpra un jogador, Cristiano Ronaldo. E também nu ata odja, e Juventus, ku tudu jogador na mundu, Juventus fala assim, não, para, é Cristiano Ronaldo ki nu ta kumpra pa nu poi, pamodi é el ki sa faltanu pa nu ganha jogo. Nton, abo, kel é sondagem, abo bu ta faze sondagem antes di fim di campeonato, antes di entra campeonato, abo ka ta kumpra jogador ki é pa, ki é pa pô ganha campeonato na, na fim di campeonato, abo kela ka ta sirviu, porque time tem ki konxe jogador, time tem ki trabadja, es tem ki ta trena, es tem ki ta prepara, trena, ti treinador ta fazedu un sondagem, kel treinador li sta nível di kel time li. Kantu vitória ke ten, kantu derota ke ten, kantu konflitu ke ten ku jugador. Abo tudu keli, ora ki presidenti ta xinta na mesa ku kes algen ki ta studa, ta fala si, no, nu ten ki ranja un novu trenador. Nu meste un trenador mas dinamiku, nu meste un trenador mas amigu di jugador, nu meste un trenador ku mas vizon, nu meste un trenador mas agresivu, nu meste un trenador. Es ta ba skodje kel trenador pa zen poi na timi, pa pode kel trenador ki ta skodje normalmenti kes jugador ki e prisiza. Tanbê, sondajen na PAICV si. PAICV ka pode bai es legislativa li sen sondajen. Se bai sen sondajen. Povu ka sa ta ba mete kabesa nes loukura. Povu di Kabu Verdi é ka dodu entra na paicv pa ba un ileison sen sondajen. Ningen ka ta entra na un avion sen serteza pamodi bu ta txiga distinu. Gentis, ningen ka ta entra na un avion nen si bu dadu dinheru du mundu bu ka ta bai pamodi bu sabe pamodi bu pode kel avion kel avion ta fadja. Abo bu ten ki studa avion, bu ten ki odja ki pilotu ku tene. Abo gosi li, nhos odja un koza, N ta bai, es ta fla-m si, Alex, abo gosi li bo é pilotu. Ami go N ka studa pilotu, ka sin? Nhos ta kunpra bilheti pa nhos bai, nhos fla, N ta bai entra avion, N ta sai di live, N ta entra avion, mi ki é pilotu. Es ta fla, Alex ki é pilotu. Bu ta, bu ta toma kel avion? Bu ta prifiri pirdi kel bilheti pasaji pa bu ka móre di ki ba entra na avion ku mi pa leba-u? Pa mi, N ka studa kel ária la. Nton, kel-li ki ta fladu sondajen. Bo tudu algen, óras ki ta toma un disizon, bu ten ki studa konsekuensia. Bu ten ki studa antis di kontise. Abo ka pode, abo ka pode sa ta kunpra un koza ki bu ka prisiza. Nton, kel-li é sondajen. PAICV krê ba un ileison lejislativa sen sondajen internu, sen el faze kenha ki ta ser prizidenti di partidu. El é krê bai un ileison interna sen el studa kandidatu pa povu di Kabu Verdi. Pamodi é ka militanti ki ta ba vota na legislativa, ki ta vota na legislativa, PICV tem 34, aproximadamente 34 mil militanti. E nem tudo militante PICV ka ta vota e nem tudo ka sa ta ba vota na, na PICV. Pamodi txeu sa maguadu, txeu tene problema, txeu sa ku raiva, txeu sa keli. Nton nhos odja, kel 34, 34 mil militanti si ke tudo vota na PICV, ta ganha? E ka ta ganha. Ki ta ganha ileison É kenha ki sta fora di partidu, é kenha ki ta vota ki kandidatu ki el ta skodje pa es ba vota na el. I Rui Semedo i prizidenti di paicv sa ta ser, na nha pontu di vista, jenti, kel é nha opinion, N ka sa ta ben briga ku ningen, es sa ta ser iresponsavel. Há un iresponsabilidadi total. Porque kel-li é poi partidu, kel-li é falta di responsabilidadi própi. Má un kiston, é ka sô partidu, é Kabu Verdi, nos tudu ta sufri kel. Pur isu ki N ta pidi pa militantis di paicv faze un abaixu asinadu. Pa militantis paicv faze un abaixu asinadu pa exiji un sondajen na paicv. Kel-li é o melhor kaminhu. Kel-li ta fladu, kel-li, el, kel-li ta fladu, é luta pa ben di partidu. Porque partidu é formadu pa militantis di partidu. E militantis di partidu, es es ka ta votadu, es é la pa senpri, te es móre. A não ser se pidi desvinkulason. Nton, partidu di PAICV, militantis di PAICV ten ki toma disizon. Purkê? Nhos odja kuzê ki sta ben kontise li. Si militanti di paicv ka toma disizon pa faze un abaixu-asinadu pa kon ki tive un sondajen, ok, muitu bon, ka nhos faze kela. Nu ta ba ileison. N ta faze-u pergunta, pamodi ki ka fazedu sondajen? Abo bu kria sondajen? Sim, pamodi ki ka fazedu sondajen? Não, pamodi presidenti ka kre pa fazedu sondajen, pamodi ten kustu. Ok, dja ten fundu, dja ten dinheru. Ten dinheru, ten fundu. Ileison é la dia 30 di marsu. Sondajen pode ser fetu na menus di ki 3 semana. Na menus di ki un mês. Nu tene un mês i tal. Ki bu ka ten ki poi kandidatu na géra ku konpanheru. Bu ka ten ki poi militanti, koitadu di militantis di PAICV. Pamodi militantis di PAICV nhos sa ta ben briga ku konpanheru si ka fazedu sondajen. Si ka badu ku sondajen, nhos sa ta ben briga ku konpanheru. Pamodi ami, ami é ka militanti. É tristi pa N odja kel partidu la ta ben ten un géra internu. Nhos sabe pamodi? Pamodi si es nega sondajen, é pamodi es é inimigu a union di paicv. Djentis aserta o nsa eradu? Djentis, N kre odja na nha tilifoni pa N odja, N kre odja li. Djentis, si ka fazedu ileison, si ka fazedu sondajen dentu di paicv pa konki djobe kual é kandidatu ki sta más ben pozisionadu pa toma Kabu Verdi i kuzê ki sa ta ben siginifika. PAICV sa ben tirmina es ileison interna li ku géra dentru di PAICV. N tene péna di militantis. Família ku família ta dizuni pamodi un disizon di prizidenti la di riba, pamodi un disizon di kel kúpula. É un irresponsabilidadi total. Mo kel ki Zé Maria Neves faze ku Aristide Lima, kel Zé Maria Neves foi irresponsável na kel 2011. E é ka obi ku algen ka, ma gosi li nu sta na otu era, na un otu konjuntura, nu tene teknolojia, nu sondajen gosi sta na boka di tudu algen, tudu algen sabe kuzê ki é sondajen, dja N splika nhos kuzê ki é sondajen, kual inpurtansia di sondajen, dja N papia ku nhos tudu kel-li ka. Agora kuzê ki ta fazedu ten siensia, tudu algen gosi studa, joven gosi, nos tudu sabe lé. Ka, na 2011 N sta na Kabu Verdi. 2011 N sta rapazinhu inda, N sta joven ka. Kel Alex li, bu ta ben konpara-m Alex li ku 2011 é totalmenti diferenti. Militantis di PICV di 2011 ku gosi li, será ki nhos fika omesmu? Nhos ta dexa ripiti kel 2011 dentru di PICV? É ten un konsikuensia gravi pamodi é mas un géra dentru di PICV, sen sondajen. Agora, ten mas un kiston li si Si militantis di PICV ka toma disizon pa difende interesi di partidu, nhos ta kaba na prublema. Serteza absolutu. Agora, ta badu go ileison. Ileison interna, ora ki rezultadu sai, un kandidatu di un algen ki ta apoia un kandidatura, nhos atxa ki es sa ta ben apoia kel otu kandidatu ora ki dispos di tudu briga, dispos di tudu ataki, dispos di tudu koba, di tudu insulta, di tudu fla-fla na boka, di tudu manipulason kriadu, nhos atxa ki es sa ta ben djunta? Nhos risponde-m. Dispos di ki Francisco Nuias e também e Skapa e Francisco Pereira, nhos ta ben atxa ki ta ben ten union na fin di ileison? Nhos risponde-m. Agora, union é ka kandidatus, não. Union gosta na na kel kúpula, na kel enkontru di kes algen ki ta apoia Francisco e di kel ki ta apoia se adversáriu. Pamodi abo tudu kes algen ki sa ta odja pamodi Francisco tene ma probabilidadi di ganha, aí el N ten serteza ki si Francisco ka ganha, kel-li go, N bo Francisco sta ganha, go, N sa fla ka, si Francisco ka ganha, nhos akredita pamodi kes algen interu di Francisco ka sa ta ba apoia kel otu kandidatu. Ami kel tanbe, di kel otu tanbe, si bai ti fin, N sa ta fla si bai ti fin, ami N konxe Karáteris di un kabuverdianu. Kabuverdianu é un povu ki ta vive di emoson. Kabuverdianu é mo karneru. Kabuverdianu ta mágua, é sensível pamodi falta di konhisimentu. Kuzê ki bu ta ben ten? Bu ta ben ten un PICV distorsadu i distruídu pa própi kúpula di PICV. É kel-la ki sta ben kontise. Agora, ten otu, ten otu oportunidadi. Será ki ka ten otu opson pa kandidatu konkore indipendenti? Kel-la é más un otu opson. Nhos sa ta odja situason ki PAICV ki pamodi un disizon di un prizidenti, di un kupla, nhos odja disgrasa ki partidu sa ta ba entra nel. Ta ben surji otu partidu, ten posibilidadi di surji otu partidu, nhos obi muitu inpurtanti, ku militanti di PAICV pa disvinkula di PAICV pa sta na otu partidu. Nhos sa ta odja un situason, kel, kel, kel grupu di PAICV, ma el é un problema, é un, é un tristeza ki ta ben kontise. Pa mi, N odja kela. I dispos, anos go nu sabi ki Francisco, kel é so probabilidadi, anos nu sa ta analiza futuru. Agora, Francisco sa ta ganha es ileison, N ten serteza ki Francisco sa ta ganha, porque Francisco tene tudu kondisons pa ganha. Francisco tene presidenti di Kambra, e tene Boa Vista, Francisco tene Cidade Velha, Francisco tene São Domingos, Francisco tene Órgãos, Francisco tene Tarrafal, Francisco tene Santa Catarina de Santiago, Francisco tene Maio, Kambra di Maio, Francisco tene Kambra di i kel kabeson di São Vicente. Francisco tene tudu ali. Francisco sal. Francisco dja toma. Nhos diskulpa-m. I tudu, i tudu kes militanti di PAICV, tudu kes maioria, mais di 85 por sentu di militanti di PAICV é Francisco. Nhos tene noson? Europa interu é Francisco. Amérika tanbe, es sa ta fla pamodi algen di Fogu. Ei, nhos obi, militanti di Fogu é poku. Ten militanti di tudu kau li. I un monti di Fogu sa ta ben apoia Francisco. Ki é militanti, pamodi mi ten un monti di algen di Fogu sa papia ku mi. Nton, kuzê ki sa ta ben kontise? Es ta toma un dirota, i kel dirota ki es ta toma é feiu, nhos sabe pamodi? Ka tinha nisisidadi. Ka tinha nisisidadi. Pamodi ki ka tinha nisisidadi? Di bu poi irmon ku irmon ta mata konpanheru, primu ku primu ta mata konpanheru, amigu ku amigu, kamarada ku kamarada ta bira inimigu ku inimigu. Ka ten kamarada. PICB ia ta ben ten un pas. Kuzê ke ta faze? Ta disgasta partidu. Ka tinha nisisidadi. É so bu fazeba kel sondajen. Gentis, nhos ta konkorda ku live ki N faze? Nhos ta konkorda? Tudu algen ki ta konkorda, pa da un dedu pa altura, pa da un dedu pa altura, pa konfirma. I un kuza ki N kre dexa li go pa militantis di PICB ki ta apoia Francisco. Tudu militanti di PICV ki ta apoia Francisco, nhos konkista más algen inda pa ten más votu pa Francisco. Nhos pripara pamodi nu ten ki ten planu A i planu B. Nhos ki ta vota, nhos ten ki djunta pa nhos trabadja na terenu a sériu pamodi si es es ka kre sondajen é pamodi es es sta priparadu pa tudu, pa géra, pa tudu, es es sta priparadu. Si es ka kre sondajen é pamodi es es sta priparadu pa tudu kuza. Kustu ki kusta. Nton, tudu militanti di PAICV ki sta ku Francisco, nhos, nhos papia ku más algen pa vota na Francisco. Ki si ora ki Francisco ganha, PAICV ta toma otu rumu. Porque es disizon li ta dipende di nhos. É ka ta dipende di nos ki sta li na live, ki nu sa spera Francisco pa ben kandidata pa legislativa. Ma anos nu kre pa Francisco mantém presidente di PAICV, nu ka kre pa Francisco ba konkorre independente no. Anos nu kre pa Francisco sima pa PAICV li sta pa nu pudi bai mas forte e ku um partido, ku militante, ku tudo estrutura pa ka ben faze. É, é um desgaste grande. Nton pur isu ki N ta pidi tudu militantis di paicv, si bu ta ama paicv, si abo bu ta móre pa paicv, vota Francisco Carvalho. Purki el é úniku ómi ki sa ta ben salva paicv i nos imigranti i Kabu Verdi en jeral. Ken ki é paicv, ken ki é ka paicv. Francisco sa ta ben salva koitadu. pa ten ospital, pa ten transporti, pa ten trabadju, pa ten suguransa, pa ten saúdi, pa ten oportunidadi, pa ten kondisons di Kabu Verdi muda di rumu. É so ku Francisco Carvalho. I bo ki é militanti di PAICV, da bu votu na Francisco Carvalho. Agora, kel-li é si es ka faze sondajen. Si es faze sondajen, nu ta rispeta sondajen. Kenha ki ganha na sondajen, nos tudu ta djunta, nu ta da PAICV kel forsa. Sondajen ta faze-nu nos tudu djunta. Djenti, nhos ta konkorda ô nhos ka ta konkorda? Si fazedu sondajen, si, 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 si é Skapa ki ganha ô, ô Francisco Pereira ki ganha ô Nuias ô un kalker des ki ganha, Sondajen dja fla kel-li sta más ben pozisionadu. El tene 80 pur sentu di ganhu, nton é el ki nu ta apoia. Pamodi sondajen ta da-nu garantia, sondajen ta da-nu dadus, pamodi é sientífika, é izatu kuazi. 90, más di 95 pur sentu di sondajen tudu é real. É sima un kopu. Abo kel-li é fetu ku midida izatu. Ma antis di es faze kel boia li, dja es studaba kuantu persentajen di agu ki sta li, kantu skudu ki ta bendedu, pa odja kantu ki es ta produzi, kantu lukru ta ser. É kel-li ki é sondajen. Sondajen é odja futuru na prezenti. Antis di es faze kel negósiu li, es ta fla sin, kantu algen, kantu populason ten na kel zona li? Kantu litru di agu ta konsumidu? Nton, no, es sa ta gasta agu txeu. Nton, nu, nu, nu ingarafa agu, asin es ta kunpra agu pa garafa. Es ka ta bende-u uma garafon, mas ta bende-u garafinha. Asin bu ta konsumi agu más txeu, bu ta paga más txeu. Asin dja bu ta kumesa ta guarda agu, pamodi bu ka ta bota agu na txon, pamodi studu dja sta fetu. Abo, tudu koiza na mundu é studadu. Agora, pa PAICV ka faze un studu di sondajen pa toma Kabu Verdi, pa toma guvernu, será ki Kupla di paicv ka kre toma es ka kre toma pa paicv toma guvernu di Kabu Verdi? Gentis, nhos intendi un koiza li. Ami N ta kridita, N ta tirmina video ku keli. Si kupla di paicv ka kre sondaji pamodi es ka kre pa paicv ganha. Pamodi abo sondaji ten ki ten. Abo sondaji bu ta faze negosi li. É ka ora ku tene bu kandidatu ki sta tudu postu prizidenti di partidu pa ben faze sondaji. Bo la bu ka meste sondaji. Sondaji antis di poi prizidenti ki ta djobe di ki prizidenti ki sta ganha na sondaji pa poi. Pamodi abo un algen e ka ta konsigi, e ka ten sentidu. Nton keli ki é pergunta ki N ta dexa nhos un kuza. Será ki prizidenti di PAICV tene interesi o kel kupla di PAICV tene interesi na PAICV ganha legislativa? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos. Gentis, kel é un pergunta gravizísimu. Mo é triste. Pur isu ki N ta fla militanti, tudu ku pode faze sta na bu mon. N ta torna pidi nhos, gentis, ka nhos ben fala di skapa Patrick Fernandes i tanben kel sinhora Edson. Edson, skese skapa. Skapa é, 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 é ka problema. Problema, nos problema é ka skapa. Ka nu en pensa na skapa. Nhos dexa skapa ketu na undi sta. No, no, nos problema é ka skapa. Nos problema é, é líder di PAICV ki ka kre sondagem. Kel-li ki é nos problema. Porque si ka fazedu sondagem, é pamodi es ka ten interesse na PAICV ganha legislativa. Bo ki dia ku ta entra na, na un mar ki bu sem studa mar? Responden, abo bu ta ba, bu ta ba un korida, un korida di, un korida di, di Somada Tarrafal sem trena? Nhos responden antes. Abo ku ka ta trena, bu kre ba kore praia Somada, bu ta bai? Nhos responden antes. Gents, nhos responden keli na ki mundu ki ta kontese. Abo pa time di Kabu Verdi ba seleson pa ba djuga, es ten ki faze sondajen di ki djugador ki es ta poi na time ki é pa trena pa zoe kenha ki es meste pa ba djuga. Abo si pa sin tudu djugador ta panha, ta panha djugador di Santana la di Mai, kel otu di Botafogo, kel otu la di ki di kada time di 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 so di Tarrafal. Nau. Pur isu ki ora ki seleson di Kabu Verdi ta fazedu, ta djobedu Kual é djugador ki tene más inpaktu ki sta na top pa pode podu na seleson di Brazil, di Argentina, di Portugal, di tudu país na mundu? Agora na PICV nton bu ka meste faze nada ka sin? É kel ki da kupla na kabesa, é kel ki sta disidi pamodi statutu ta fla kela. Nhos obi statutu na statutu di PICV statutu é ka kontra sondajen. Ka ten nun konstituison na mundu, ka ten nun lei na mundu ki ta proibi i sondajen. Sondajen é un algu pa dizenvolvimentu, é un evoluson, é sientifikamenti. Sondajen ta poi tudu du milhor. Ker dizer, bu ka ta mata kabesa pa bu bai. Antis bu mata kabesa, eu sabi pamodi kel koiza la sa ta ba matau, bu ka ta bai la. Kel-li ki é sondajen. Abo, antis di bu faze, di bu toma un disizon, dja bu sabe no kuzê ki sa ta bai atxau. Agora, si bu bai, é bu problema. Nton, i si ki é sondajen. Sondajen ta mostra-u problema antis di ben. Abo, go bu ta sabe go, mo ki bu ta studa pa bu pode pasa. Sondajen é mo ser proativu. Antis problema ben, bu ta kria soluson pa bu rezolve problema. Sondajen go nau, sondajen go ki proativu É mental, sondajen é ka mental, sondajen ten métodu sientífiku, e ta podu númeru, e ten gráfiku, e ten algen formadu spesifikamenti. Será ki es ka ta rispeta profisionais di sondajen? Será ki es ka ta rispeta kes profisionais? Xa nton na leba nhos pa pontu más midjór. Abo nton, PICV sta sin, un algen sta duenti, Algen ta ben ta fla si, Nau. I ka nu leba-l ospital. N ta fla si, Nau, leba-l ospital. I ka nu leba-l ospital. N ta fla, Nau, leba-l ospital. Bo la ki ten dotor. Abo bu ten, ta fla si, Nau, N ta reza pa el, el ta kura. É sin ki PICV sa faze. Bu ta reza, el ta móre. Pamodi el ka sa ta ben salva. Si el tene prubléma, el ten ki ba ospital pa el faze diagnóstiku. Kel-li ki é ki é sondajen. El ta faze diagnóstiku, dotor ta faze-l un check-up interu, ta manda-l ba faze xis izami, ta odja ki prubléma ki el ten, pa odja si ta faze-l un operason, un transplanti ô un medikamentu, ki prubléma ki el tene, ta ten un soluson. Si ka ten soluson, dja sta studadu, ta fla sin, el é ka ten soluson, kel koza li é króniku. É pur isu ki izisti kel-la. Dotor ta fla-u, antis di bu móre, ku tene un prubléma ki ka ten kura. É kel-la ki é sondajen. Agora, PAICV kre faze un operason sen doutor. E kre faze un diagnóstiku sen ser profissional na área. Porque presidente di PAICV e cúpula di PAICV é ka studa kel área la, kel é área di algen ki ba universidade, ki studa kuza ki sta provadu pa siênsia, ki ta uzadu na tudu na empresa. Na hospital, el ta uzadu na tudu kuza, na viajen, na tudu kuza du mundu. Bu ten ki faze sondajen, bu ten ki faze un, un, un check-up. Pur isu ki ten observason, hipótese, não, an, hipótese, análise di hipótese. Dipôs bu ta faze spriênsia, kaba bu ta tra konkluzon. É kel-la ki é método sientífiku. Sondajen ten el. Abo sondajen, primeru es ta odja kantu populason ten, dispôs es ta ben aplika, xa-m poi kel hipótisi li, dispôs es ta analiza kel hipótisi li, es ta leba-l pa spriênsia, dispôs es ta da-u konkluzon, es ta fla sin, sondajen ta fla ma kel algen li sta más kapasitadu di ganha. É kel-li ki é kel-li ki é sondajen. É sientífiku. É ka un. Nhos imajina, é kel kuza li ki N ka ta krê pâpia pa djentis. Bon, djentis ka ta ntende-m, alvês N ta poi linguajen ta dixi ti dimás na nível di povu, djentis ta da ataki. Es ta fla pamodi Alex ka sa rispeta. Rui Semedo sta sima di sondajen? Prizidenti di paicv sta sima di sondajen? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Pulítikus di Kabu Verdi sta sima di sondajen? É ka Kabu Verdi ki kria sondajen, ka sin? Nhos sabe keli, ka? Nton nhos responde mi, kuzê ki un pulítiku ten a ver ku dadu sientífiku di sondajen? Nhos responde mi, djentis. Abo, kuzê ki un pulítiku é kontra doutor ki sta ba faze operason? É pur isu ki nu tene, óra ki N ta odja, pur izénplu, médiku na ospital, médikus na ospital, é tudu pulitirizadu gósi li. Gósi li, tudu instituison di Kabu Verdi é pulitirizadu ô partidarizadu. PAICV ten partidarizason la di déntu ki é pulitirizason, ki é o mesmu sistema ki guvernu. N papia ku nhos kel kuza li, purki é un koiza. É un koza ki sta klaru na rostu di tudu algen li. Pa, pa Janira dja papia sobri kela. Un, un, un sondajen e ta fortalese partidu, e ta unifika partidu, e ta diresiona partidu, e ta ten un ajenda pa partidu, e ta ten stratéjia pa partidu, kenha ki é kel kandidatu, modi ki es ta ben trabadja, pamodi é sientífiku, ael é dentru di lei. Lei universal, sondagem é di Deus. Sondagem é ka na Constituição não. Lei ta fala, não matai, não, não roubai, não keli, não kel outro, não keli, não kel outro. Mas sondagem é ta melhora tudo situação, tudo lei, tudo país do mundo, tudo meio, tudo família, tudo alguém. Bu ten ki uza sondajen. Sondajen signifika bu ten ki analiza koiza klaru pa bu ten dadus pa bu sen na undi bu ta bai. E kela ki é sondajen. Agora, N ta dexa nhos kel pergunta li mas un bes. Será ki kupla di PICV ka sta interesadu na sondajen? Porque sondajen ta dau, ta iluminau kaminhu pa bu sabe na undi bu sta bai. Si paicv entra es ileison li sen sondajen pamodi paicv ka sta preparadu pa pa dizafiu di teknolojia i di dizenvolvimentu sientifiku paicv é anti nton siensia. Djentis ami N papia sen ofende ningen N papia di verdadi. Porque txeu algen sa ta briga pamodi nhas live, pamodi txeu algen sa fla Alex sa ta tranu di sériu. Gentis, N muda live oji, N ka N ka peza fundu, N bai divagar, pa N ka kre ten géra ku ningen. Pur isu ki N sta blokia algen pa ka sta djuntu ku mi ta ben briga ku mi. Nhos sa ta odja? Pur isu ki N ta fla militantis PAICV, nhos ten ki faze un referendu dentu di PAICV ô un abaixu asinadu. Si nhos kre referendu, nhos ten es direitu, purki partidu é di nhos tudu. Agora, tanben, si nhos ka kre referendu, nhos ta bai ti fin des ileison y Francisco sa ganha es ileison, nhos ta ben odja konflitu y gera ki sa ben ten dentu di partidu, pamodi si es nega sondajen, pamodi es ka sa ta ben, es ka sa ta ben aseita union, purki sondajen é union, ka meste disgasta. Bu ka meste me mata kabésa ka poi fika djuntu ku mi. Nu ka meste mata kabésa, nu ka meste briga, nu ka meste, nu ka meste di ataki, nu ka meste insulta, nu ka meste perde sonu, nu ka meste paga viajen. Por izénplu, bu ta ba Sal, bu ta ba Boavista, bu ta fai kanpanha na tudu kau. É kantu dinheru ku ta gasta sen nesesidadi. Ka ten dinheru pa pa sondajen, ten dinheru di viaja pa ilhas ku ekipa djuntu ku bo pa kume, pa deta na hotel, pa faze kanpanha, ten dinheru pa kanpanha, ka ten dinheru pa sondajen ki ta reduzi, ki ta reduzi kustu di un, purki sugundu dexadu klaru, PICV ka ten dinheru pa sondajen, ma PICV ten dinheru pa kandidatura, pa, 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 pa kanpanha. Nhos responde-m, PICV ka ten dinheru pa sondajen, ma e ten dinheru pa, pa kanpanha. Abo sondajen ten é menos kustu di ki kanpanha más di 20 bes. Bu ka ta disgasta. Bu ka ten ki disgasta. Dja PICV ten faze dos kanpanha. E ta faze un kanpanha internu, ki é kes tudu viajen, kes tudu kuza ki ta gastadu, ka sin? Kaba ku el ten faze mas un otu kanpanha ki é na lejislativa. Dos kanpanha sen nesesidadi. É só sondajen ki ta rezolve es prublema. Mas si kel-la ki es kre, nu ka ten nada di faze, N ta torna dexa nhos li. Bo ki ta apoia Francisco Carvalho, da bu votu na Francisco Carvalho, nu toma, nu ganha, nu ta bai di otu manera. Prontu, ka ten nada faze, si kel-la ki es kre. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Kada un di nhos, nhos konpartilha es live. Xa-m oia kantu algen ki odja live, nhos spera li, pamodi senpri N ta dexa nhos sabe. 2000 algen ta odja live, nhos odja, nton isso ta ten impacto, nhos tudo ki sta li compartilha, nhos é mi ki sta li, 2000 algen, 206 comentário, n sta ben odja live dispos, ok gents? N ta dizeja nhos tudo muito boa noite, muito boa tarde, força e coragem, n ka sta faze mais live, n sta doente, mas n faze live li, ok, thank you, um beijo grande pa cada um di nhos, Francisco Carvalho riba la. Deus ku nos. Thank you, thank you. Kada un di nhos, gosi N ta pidi nhos favor. Kada un di nhos ki é Francisco, nhos konpartilha-l na nhos pájina, nhos manda-l pa tudu algen. Pamodi kel-li é un, é un puder spiritual di bo pa alkansa na otu algen, kel otu ta konpartilha, nu ta bira más fórti, nu ta bira más grandi. Union ta, ta faze-nu más grandi. Nton, konpartilha live. Thank you, thank you. Deus ku nos. Stenias, baixo. Ok, tchau, tchau, Deus ku nos, gente. Tchau.